И хан чекхъяьллачул тӀаьхьа вай хан цхьаммо тӀетухур йоцуш, я эша а йийр йоцуш, оццул чӀогӀа сизна хьаькхна, хӀоранна АллахӀ Дала хан елла-кх, бусалба вежарий. Вай хӀора а дӀакхеттича, цхьа а хӀора а шех-шех ца волуш, билггал тешаш болх бу иза валар а, хӀоранге а шега догӀург хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора декъ валар хьовшур долуш ма ду. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قل إن الموت الذي تفرون منه». Ай Мухьаммад, ахь дӀаала, уьш шайх къехкаш хила долуш долу и валар, цара гена тоьттуш хила долуш долу и валар, «فإنه ملاقيكم», цара и мел дӀатиттича а, уьш цунах мел къехкича а, гена болхийтича а, хӀетте а и валар цаьрга кхочур дуй хаийталахь. ДӀаалалахь цаьрга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа: «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Аша дуьнен чохь къайлаха лелийнарг а, гуччохь лелийнарг а ша дерриге хууш хила волчу шега уьш берзор буй хаийталахь, боху. «فينبئكم بما كنتم تعملون». ТӀаккха кхана уьш денбинчул тӀаьхьа цара мел дина хила долуш долу хӀума царна билгалдаьккхина, цара динчуьнца бекхам бийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, и валар вай мел дӀатеттарх, мел гена теттарх, и гена дац цхьанне а, уллехь ду и валар, уллехь хьийзаш ду хьуна и даиманна а, даиманна а и валарна кийча хила везаш ву муъмин стаг. «وعلينا أن نقوم بجميع الأعمال الصالحة». Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду, хьекъал долуш волчо хоржун дерг хӀун ду аьлча, «نستعد لتلك اللحظة». И валар хьайга дара, и догӀун долуш хила йолуш йолу, и кӀеззиг хила йолуш йолу хан, оцу хенан кечам бан беза-кх вай хӀораммо а. «فالموت ليس بالشيء المخيف». И валар хӀоранне а бац бала, хӀоранне а бац и кхерам. Хьанна бац те аьлча, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делан дозанаш лардан гӀерташ, Къуръанций, суннатций дӀаваха гӀиртинчунна, цуьнан кхерам бац цигахь. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала и дӀакхелхачу замангахь малайкаш дохкуьйтур ду, хьенехан тӀе а гӀо, кхаъ баккха цунна, кхера ма ло ала цуьнга, гӀайгӀане ма хила ала цуьнга, ялсамане хир ю ала цуьнга аьлла, иштта хила волуш волчунна АллахӀ Дала и дӀакхелхачу замангахь вайн тӀехӀиттина долчу вайна и малайкаш гуш дацахь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина-кх вайна. И малайкаш тӀедуьссуш ду шуна, цуьнан тем беш бу шуна, и кхералур волу, и вухур волу, оцу малайкаша и олий, паргӀат а волий, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла дӀаелла а волуш, муххале а кху дуьнен чу дӀа а вахана, оцу АллахӀ Делан ниӀматашка дӀаваха лаьа шовкъе хуьлу шуна иза. ХӀунда? АллахӀ Дела реза ву хеза цо къахьегна дела. ХӀунда и тешаш хилла, ша дуьнен чохь Ӏамал-Ӏибадат, диканиг Ӏамал-Ӏибадат дичи, АллахӀ Дала шен къинхетам бийриг хилар. «وأن رحمة الله ستتنزل عليه». Делан къинхетам шен тӀе буссург хиларх тешаш вара иза. Ша дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадато, ша каш чу виллинчу хенахь шен каш къагор дуй хаьаш вара иза. Кхана догӀучу къематдийнахь, жоьжахатин тӀехула дина хила долуш долу и сурт тӀе дехьа волчу хенахь, ша дина хила долуш долу, цӀена хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадато шен нур лур хилар, оцунах тешаш вара иза. Цундела оцу балхана цо кечам бира, эттехь цо къа а хьегира, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша сатуьйсучуьнга кхача а вира-кх. АллахӀ Дала оцарах дойла вай.